Posachedwapa tikupasirani zimene anayankhula mayi Gladys Ganda amene kwawo ndi kuchikwawa ndipo iyeyu ndi MP ndipo chipani chake ndi DPP. Sono pamene zulo a president anali kuchikwawa kwa Solgen anapasidwa mpata mayi Gladys Ganda a chipani cha DPP kuti ayankhule ndipo zomwe anayankhula zikumveka komanso zaonesera pamene lero a DPP atulusa chikalata chowachosa kapena cholandira resignation letter ya mayi amenewa Gladys Ganda. Zikusonyeza kuti zimene anayankhula mayi amenewa a MP komanso mayi wa chipani cha DPP sizidawasangalase konse a DPP makamaka kuyamikira ntchito za a President a Lazarus Chakwera mu ulamuliro wawo monga a DPP a opposition sizidawasangalase ndipo lero kwatuluka resignation letter imene alengezanso a DPP kuzera pa page pawo kuti awachosa chipani cha DPP. Amayi Gladys Ganda adali advisor wa president wa chipanichi cha DPP ndipo lero a DPP ayankhula motere kusatira zimene a Gladys Ganda adayankhula zulo pamene kudali msonkhano ku Chikwawa a president adalipompo. Amayi Gladys Ganda anayankhula chonchi zimene zawakwiyisa a DPP kuti mpakana zifike powachotsa. Kwacha! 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 A President Lazarus Chakwera ife mumatiphunzitsa. Mumatiphunzitsa kuti ndinu president wa dziko la Malawi, president wa wina aliyense, president wa munthu wina aliyense wa chipani china chilichonse inuyo mumamulemekeza. Kotero a president pano tili naye MP wa dera lino amene si wa chipani chanu koma chikondi chanu mumanena zokuti aliyense ndi mwana wanu. Mwanayonso amadziwa zoti president wake ndi inuyo. A president Mayi Gladys Ganda MP wa Nsanje Lalanje akulandireni. Ulemu wanu a president a dziko lino la Malawi Dr. Chakwera, ulemu wanu mayi wanga. A president mwafika kuno ndi ku Nsanje Lalanje. Kumene MP wake ndili ine pano. Ndikufuna ndikuthokozeni a president. Chifukwa ndikuthokozani choyambirira magetsi amene mwatipatsa kuno ku Nsanje Lalanje. A president mukudziwa takhala tikuyima m'parliament kupempha magetsi nthawi yayitali. A president munthu uzithokoza chake chabwino chikakuchitikira. Munthu kukhala ndi osathokoza sizimakhala bwino. Awe Mulungu kumwambako samakukonda ndipo samakudalitsa iyayi. Magetsi mwatipatsa kwa Mbenje, magetsi mwatipatsa ku Nyamitalala. Wiki imene a president mmamvera ku parliament kwambiri. Tapemphanso, tapempha mbuyo monsemu kuti magetsi omwewonso apite ku Mpisamanja, omwewonso apite kwa Tizola, ku Khope, komanso ndi malo ena a president amene tidapempha. Ndikuthokozeni kuti simudasankhe kuti iyayi MP wakumeneko ndi wa DPP chitukuko sichipita iyayi. A president chitukuko sichimakhala choncho, mumadziwa bwino kuti kulikonse inu ndi president wa dziko. Sinu president wa chipani chokha iyayi. Ndinu president wa dziko ndi anthu akufunika adzimvetsetsa kuti mwakhala president wa dziko kapondeni paliponse pota chitukuko mukayikapo chitukuko. Chifukwa ngati simuchika chitukuko bwana chaka chamawa chino chisankho chikubwera anthu inunso mukudziwa timayang'ana zitukuko zimene mwatani mwayika. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri. Chachiwiri a president asinyo anga ayankhula kale sinyo Chimombo. Njala president. A president anthu onse mukuwaona akuvina pano pawa ali ndi njala. Mumaletsa tsankho a president mwanena kale kuti tipemphe pano zinthu zathu tisazimange anduna atiuza choncho. A president inu mulibe tsankho. Koma chimene chikuchita ndifuna mudziwe a president sanene kobisa iyayi. Tikusankhana tikamagawa zinthu kwina kuwapatsa zinthu kwina osawapatsa. Kodi a president anthu anuwa akakuferani tigwira mtengo wanji? Poti anthuwa a president ndi wanu. Mpando uliwonse a president amayika pampando ndi Mulungu. Mulungu analola kuti inuyo mukhale pampando nthawi ngati inoyo kuti mavuto amene wawa mwakonze ndi inuyo panopa. Ndiye tikamalipana zoti yayi chakuti chakuti iyayi a president. Njala ili muno anthu asasankhe. Makonstituency onse ndi mana kuno, apresident anga kuno. Chonde bwana wanga, akumbukireni anthu anuwa. Anthuwa ndi anu enieni awa. Tikachoka kumeneko, madzi amipope, apresident, vuto amadzi uno ndalikulu kwambiri. Tikuyika madzi amipope apa, titokoze, koma progress sikuyenda iyayi. Chomalizira, apresident, Mtayamweyo Bridge, Mtayamweyo Bridge, apresident, kufunika kuti muyankhule kuti anthu adziwe kuti tili pati, chifukwa anthu ambiri akufa ndi akamadusa ku Mtaya Bridge. Komanso anthu ambiri akamakatenga, akamakatchola nyika m'madzimo, poti kulibe ma bridge, akumafa chifukwa ndi ng'ona, chifukwa cha njala. Chomalizira, mwana wanga khansala wanena, president, achinyamata mukaonawo ngongole zikungowadusa mutu. Mwayika over 300 billion ya ngongole kuno kusanjaja, president, sidafika imeneyo iyayi. Ndipo padera, president, kupempheni kuti chonde chonde, president, anawa ndi anu, anthu anduwa ndi anu, ayang'anireni, tithandizeni. Ambuye khale odzodalitsa, akudalitseni. Zikomo kwambiri, president. Kwacha! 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 Lazarus Chakwera! Lazarus Chakwera! Tikuthokozeni olemekezeka MP komanso onse amene mwayankhula. Timatero kunjaku nkwadzuwa, koma a president, nkhani zimene mwabwera odzayendera, kuyambira zitukuko, kaya nzanjanji, kuyatsa magetsi, kuyendera zina zonse zimene mukupanga kuno, zilipo zinthu zimene anthu akuloza zimene sizidachitikepo mbuyo, ndi akumaziloza kuti mwazipanga ndinu. Koma akutchulanso vuto limene inu simuchedwa kuvomereza, ndiye vuto la njala, limene vuto limeneli kuno, a president, chaka chatha munabwera munalipeza, chaka chapita icho linalipo, zaka zapitazi linalipo vuto la njala kuno. Nkhani yake ndija mukunena yakuti tikhale ndi minda ikuluikulu, ifoni njalayo imakhalako kuno chaka ndi chaka. Tikuthokozeni chifukwa cha njira zimene mukuyika zokonzera nkhani zimenezi. A president, ndimati modzichepetsa ndikupempheni kuti mukhoza kuwayankhula anthu anu, kenako tipitirize ulendowo. Zikomo kwambiri, a president. Ukotu kunali kuyankhula kwa Gladys Ganda amene ali MP kudera limeneli la kuChikwawa ku Nsanje, koma iyeyu ndi MP wa chipani cha DPP. Ndipo a DPP atamva speech ya Gladys Ganda sidawakomere konse. Ndipo izi zachitika pamene aChakwera amachititsa msonkhano, amayendera ntchito za boma dzulo, ndipo MP anapatsidwa mwayi kuti ayankhule. Ndipo atayankhula ndi zimene zamzetsa mavuto. Zapezeka kuti lero pa 10 a DPP atulutsa chikalata kuti amuchosa mu chipani komanso kumuchosa ngati advisor wa a president mu chipani chimenechi cha DPP.